Przyszła pora na drugiego alternatyw dwójpółkołowca na tym kanale. Almat, bo o nim dzisiaj mowa, to trik, który dla wielu będzie wyzwaniem. Stąd też dzisiaj razem z osobą, która podjęła w swoim życiu już wiele wyzwań, Ronim, czyli mistrzem kategorii Challenge z ostatniego Pucharu Polski, idziemy wam z pomocą. Na waszym ekranie Almat. Zapraszam. Tak oto prezentuje się idealnie wykonany almat. Tradycyjnie czas na krótki przegląd trików, których opanowanie będzie nam niezbędne. Pierwszym będzie amatw, a drugim solidny alat. Najważniejszym elementem, na który powinniście zwrócić uwagę przy almatwie, jest wybicie piłki oraz następujące po nim przełożenie nogi. Powinniście wybić piłkę nieco inaczej niż do alatwa, ponieważ musicie zmieścić także przełożenie nogi. Stąd też kapka powinna być wykonana przy delikatnym uniesieniu nogi postawnej, a nie pełnym podskoku, a pierwsze przełożenie powinno nastąpić w momencie, w którym piłka znajduje się w swoim najwyższym punkcie i zakończyć się mniej więcej wtedy, gdy piłka zaczyna opadać. Technika wybicia oraz tempo to klucz do opanowania tego triku, ponieważ, jak sami widzicie, im sprawniej przejdziemy przez pierwsze koło, tym prościej będzie nam dołożyć amatwa. Bardzo istotne przy alternatyw dwójpółkołowcach jest również tempo. Przy nieodpowiedniej prędkości i spóźnionym przełożeniu wyjdzie nam combo, w tym przypadku alatw hop, a nie almat. O, to jest w sumie typowe takie spóźnienie, nie? Roni próbuje pokazać, jak nie robić almatwa i nie jest w stanie zrobić źle. Nie jestem w stanie spóźnić tego almatwa. Żeby zrobić tak, że tu... To jak taki pierwszy w życiu. Stąd też ćwiczenie naszej sztuczki nie sprowadza się wyłącznie do poprawy samej szybkości, ale także wyczucia. Jak sami widzicie, poprawnie wykonany trik prezentuje się znakomicie i niewątpliwie jest warty nauki. To już wszystko na dzisiaj. Zachęcam was do sprawdzenia poprzednich materiałów. Życzę owocnych treningów i widzimy się już niedługo. Do usłyszenia. She took me in the parlor and said, won't you be me beau? Hurrah, me yellow gal, do let me go. Oh, do let me go, me gal, do.